Ni amakuru abyutsa tugeraho hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho hamaze kuba haba impanuka y'ubwato ikomeye cyane. Abantu hafi 200 bapfiriye mu mpanuka ebyiri z'ubwato. Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka turimo wa 2025, abantu hafi 200 ndetse barenga bapfuye naho abandi babarirwa muri za mirongo baracyaburiwe irengero nyuma y'impanuka ebyiri zitandukanye z'ubwato mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. No kuvuga ngo umuryango utari uwa leta, societe civile, wo muri ako gace washinje leta kuba nyirabayazana wabyo, ndetse uvuga ko umubare w'abapfuye ari munini cyane kuruta uwo mubare 200 nkuko twari tumaze kubivuga. No kuvuga ngo leta ya Kongo ntacyo yigeze itangaza. Leta ya DRC nta kintu iratangaza ku mugaragaro. Reka dukomeze rero tubakurikiranira ibyizo nkuru tumenya ngo amaze kuboneka bangahe, ni bande baburiwe irengero, kubera yuko ni ibintu byinshi byagiye bivugwa aho leta ya Kongo itita ku baturage ngo imenye ngo ese ubuyobozi bundi niki kuba ubwato bushobora gukora mu nyanja cyangwa se muri ibi biyaga ariko bushaje cyane, ndetse naho abantu bashobora kujya mu bwato ari benshi cyane, bikaba byatuma byateza impanuka. Rero ni nk'ubutumwa bukomeye no kwitonda cyane ku bantu batwumva muherereye muri Kongo, muri Imasisi, muri Goma cyangwa se muri Kinshasa. No kwitonda cyane kuko niba ugiye kubona ugiye kwinjira mu bwato ariko ukabubona yuko umubare ari munini, kubera ko nyiri ubwato we icyo abareba na amafaranga, rengera ubuzima bwawe, wange kujya mu bwato n'urugendo warusubikaho kugira ngo ube wabura ubuzima. Turakomeza rero tubarebera ngo bimeze gute, turakomeza dukurikiranira hafi ino nkuru, tuze kumenya ngo ni bangahe bamaze kuba baburirwa irengero, ni bangahe bamaze kuba bagwa muri ino manuka, kuko ni ibintu bibabaje cyane nk'abanyafrika, ni ibintu bibabaje cyane nk'igihugu cy'abaturanyi, nk'igihugu dusangiye amaraso, dusangiye uruhu, kuko abanyafrika turi bamwe. Rero wibuke gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane n'inkuru zitandukanye. Ciao.